bikinin WT aja, Mat. Ntar aja dah, gua bikinin. Ya bukan begininya kan nih. Kan tempat lu kan tinggi soalnya. Tenang aja dah lu mah. Lu mau WC yang duduk, yang jongkok, yang diri, yang nungging, yang jomplang, yang mau bagaimana gua bikinin ntar. Kok komplit amat. Iya. Sekarang begini, Im, kita kan lagi darurat nih, Im nih. Iya. Kita numpang aja dulu sama Babangkong tuh, anunya, Oh, pangkalannya. Pangkalannya. Oh, gitu ya. Iya. Tapi gua dulu lah. Gua kebelet ini. Ya, nggak bisa begitu, Im. Udah deket, tenang aja. Yuk. Ayo, ayo. Tuh, pakai ditulisin apaan itu? Lah iya, segala kayaknya emat lagi. Pangkalan Setor F-16. Kayak pesawat tempur. Iya. Baba Engkong. Jangan diganggu gugat. Happy ending. Iya. Buset, TTD-nya Babe Engkong cap jempol. Ih, pakai ada kurang lebih 10 meter. Gua duluan ah. Tar dulu. Tunggu dulu. Apa lagi lu? Nyari keadilan. Nyari keadilan? Iya. Kan gua udah kebetengan ini. Nah, sama gua juga. Sekarang begini aja dah. Iya. Kita sweet. Ya, ayo. Gimana? Atau kayak main galasin aja. Iya, yuk. Ah. Ah. Gua menang kan, gua Iya. kata apa gua duluan. Ya udah, lu duluan dah. Gua duluan ya. 2 menit aja ya. Jangan lama-lama lo. Ya, mana sweet kalah. Keluar di celana juga nih, mana udah. Ya, kata. Udah belagu banget. Ada bangkunya lagi. Oke. Ini pangkalan Bapak apa juga ini? Ah, bener-bener dah. Mas, lu nggak ke sana lo? Iya, Gua mau buka celana ini. Aduh, boyok mulu lagi. Ih. Ada orang nggak ya? Kalau ada orang malu gue ini. Udah belum lo? Belum, gue baru nongkrong. Ya, keluar juga Daim nih. Sabar dah, kasihan. Tan. Ah. Ya, ini orang bikin peyek dari apa sih ini ya bahannya ya? Aduh. Gue daripada melirik ini dah. Rusia mengebom Ukraina. Boom. Tunggulah, sabar. Bentar lagi Ukraina membalas pengeboman Rusia. Boom. Cek kan tadi dulu lah. Celana Im. Im, Im. Tuh, Im, tuh gantian Im. Goblok udah juga lu. Ya, Im, daripada punya gua ampar-amparan celana. Udah lu sana naik ah. Gua Udah, malu. 2 menit aja. Ya, di markas kuyuk mulu. Sonuan dong, sonuan. Ganggu meteor aja. Ah, ini kayak bahannya terbuat dari apa sih ya? Kurang higienis kali ini. Mat, lu beli pack mana sih? Tadi bocah lagi keliling. Ah, kacau bener kadaluarsa kali ya. Tahu gua. Besok-besok mah, Mat, kalau beli apa-apa lihat tanggal sama tahunnya, Mat. Ah, Iya. Lebuan lah, gua masih ada ini. Lu dikit lagi gua nih. Ah, segala main batu lagi. Cepetan. Ya. Indahnya, indahnya, aduh, hai. Begini, begini, kalau indah begini. Mas, Mas, gantian, Mas. Ya, inilah. Ini masuk ada ini. Kayaknya masih ada yang ganjel gue ini, Mas. Hah, itu. Ah. Allah, juga lagi masih diganjel begini. Ayo, ayo, ayo. Ah. Ukraina dan Rusia saling menyerang. Cus, cus, cus. Ukraina ada yang terluka parah. Tolong aku, tolong aku, panggil ambulan. Cus, cus. Cepat cari peluru lagi. Kita jangan sampai kalah. Gimana ya, Bos? Oh, ada, Bos, ini yang kecil, Bos. Sudah, cepat. Set, set. Ya, Bos, tidak kuat, Bos. Ledakannya terlalu kecil, Bos. Aduh. Woi, cepetan lah. Pakai main perang-perangan sendirian. Lah. Ini apa ini ya? Ujuk setelah ada teleponnya. Im, Apa? Coba dulu pegang, Im. Apaan? Itu. Iya, gua baru ngeh ini. Yang ini, woi, hei. Iya, itu. Halo, halo. Ya, coba lu dengerin nih ya. Iya. Satu, dua, tiga, tiga, dua, satu. Bagaimana, Im? Bagus, Mas. Sangat jelas. Apa kita bawa ke gubuk aja kali, Mas, ya? Jangan, Im. Ini kan mainan baba engkong. Kalau dibawa ke gubuk lah dia marah ntar. Bisa ngomel. Oh, iya. Sekarang gini aja, Im. Udah cepetan lu. Lu udah melebihi 2 menit ini. Oke. Kayaknya punya gua masih ada dikit lagi nih. Oke. 86. Gua cebok dulu. Jatuh lagi nih kain. Im, Im, tanda, Im. Kayaknya gua tinggal dikit banget ini, Im. Iya, enggak. Jangan tinggal gua. Agak, betul lah. Gua ke atas tuh, tuh. Enak gua udah. Nah, kalau begini kan enak, lega. Mudah-mudahan mah udah habis nih. Mat, GPL. Apa sih itu GPL? Nggak pakai lama. Ya, iya. Udah nggak pakai lama aja lu, pakai singkatan. Lah, cepetan ah. Ya, mudah-mudahan ini rit yang terakhir. Gara-gara makan lempeyek. Ini begini. Ya, ini lagi kuyuk pakai kedangkrangan. Terus, terus, terus. Terus, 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 terus. Pada mandi lu sana lu. Tadi pagi lu belum pada mandi. Ini dia, Mas, yang dibeli Aji Bahar. Lah, iya, ini dia. Iya, udah jadi aja ya. Ya paling 2 bulanan lagi dah, rapi. Itu juga ada kambingnya itu. Eh, cuma kambingnya juga ada kali 10 mah. Gak banyak. Banyak ya mah, emang hobi ternak kambing. Oh, iya. Udah. Iya. Ya, Im. Kami bengeran mulu, Im. Pengen makan itu, Im. Iya, lapar kali dia. Kata gua masih peyek aja, Mat. Peyek mah. Peyek. Yang di mana? Yang sono di anu gubuk. Bu, salah jangan, Im. Tadi Apa? moncor. Iya. Cuma ada-ada aja tawan kita aja udah lagi pada Iya, mencret ya. Aduh, nyari tempat di mana ya? Nah, ini ada tempat nih. Pangkalan Setor F-16. Wah, kayak pesawat Amerika saja. Baba engkong. Jangan diganggu gugat. Happy ending. Walah walah. Ya sudahlah. Aku mau numpang dulu ya. Wah, akhirnya aku nemu tempat juga ya. Kong, numpangnya, Kong. Ada yang lihat nggak ya? Kita masuk. Aku mencinta kau tinggal pergi. Jer. Kita. Aduh, enggak bawa rokok aku. Itu bagaimana ya? Yang punya kontrakan. Aduh. Kresek penuh kok gak disedot-sedot. Saya jadi bingung sampai lari kemari. Untung punya tempat ini di Babak Engkong. Aduh. Wah, banyak yuyu. Ini opo lagi? Jamban kok ada mainan anak-anaknya. Ya, payah banget kantor dia sepi begini. Motor gue emang ada tapi itu. Baik boleh juga ini, baik apa ini ya? Enak juga ini. Pulang kondangan lapar ini ada peyek. Aku mencinta, kau tinggal pergi. Biar kita tak terbalas, aku tak sakit hati. Biar Dokter dan bu dokter, kapan saya akan dipanggil? Sudah 3 jam menunggu, belum juga saya dipanggil. Mata saya sudah ngebet, perut mules, kepala pusing. Tolonglah Pak Dokter. Sabar ya Pak, pasien banyak. Waduh, lagi rapi amat ini, Kong. Iya. Kong. Salam. Wah, udah keren bener Babang Kong. Ini pulang kondangan, Bang. Kondangan? Iya, di limo. Oh, beres amat pulang kondangan. Iya, namanya diundang. Dari mana lo? Biasa banget kantor sepi begini lo. Lah, ini dimakan ini ginian. Iya. Apa ini tuh dimakan? Ya, orang ada di sini makan aja, udah habis 3. Lah, iya tadi kan 5 bungkus ya, Mat. Lah, iya. Udah 4 ini tinggal dikit tuh. Waduh. Wah. Ini mah bener-bener dah. Wah, Ini ini apa? mah jadi dah ini mah dah. Emang apa? Ya kuan saya habis dari pangkalan ya, Mat. Lah iya. Ini gara-gara makan ini. Pangkalan mana lo? Ya pangkalan ono yang punya baba. Ono yang di bawah. Apa izin lagi lo sama gue lo? Bagaimana mau izin? Saya kagak nahan udah, perut saya mules. Lah iya, mana udah di ujung. Loh, ntar gue bagaimana ini? Ya kira-kiranya baba terasa mah udah aja beli diapet dah. Obat. Itu adonannya mungkin tuh orang tuh. Ah, kagak bener tuh. Udah ah, gua kagak mau ngurusin itu aja. Gua mau ke kelurahan dulu ah. Lah, lu kemana sih? Udah gua permisi dulu dah. Dah. Bodo amat dah itu mah. Ya, Pak. Lah, ntar aki-aki ngapa-ngapa gimana? Iya, biarin yang ngantri sendiri sana. Udah ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Saya ini baik boleh bikin salah adonan bagaimana sih? Iya, udah jangan diterusin dah. Ntar ngapa-ngapa sini ah. Ntar ngapa-ngapa lagi. Kita taruh dulu sini. Ah, mau ngopi kayak? Ah, mau minum ini. Udah dah tuh minuman tuh air tuh. Iya, Mbak. Ngomong-ngomong, Bapak kan rumahnya dekat Sitimbul tuh. Iya. Lah itu dia kagak masuk-masuk, Mbak. Kemana sih emang? Setahu gue mah dia pagi ada tukang urut, sore ada tukang urut lagi. Ya mungkin belum sembuh kali. Waduh, masih keram kali ya? Iya, kakinya masih keram kali. Ngakunya mah katanya lusa, udah 4 hari. Kagak masuk-masuk. Ini masih diurut terus kali. Lah kan kita ono berdua-dua ono nanam singkong. Makanya. Aduh, aduh. Ayo tuh. Timbul. Kagak ada kabar. Iya, mah ngomong kagak deket kayak gitu aja, Mbak. Mbak, mending kita kebun yang sono aja ya, Bayu, yang ada tunggak, Mbak. Mana sih? Itu ada yang ada pisang tanduk yang rubuh. Itu juga. Iya, pokoknya kita ganti. Yuk kita ke sana dah yuk. Kita lihat yuk. Yuk. Tuh apa tuh bawah tuh? Yuk, kita lihat. Sepatu, sepatu toprak aja kan. Assalamualaikum Kang Teor. Aduh, sepi teuing ya. Aduh, Kang Tarno kemana ya? Aduh, sudah tidak tahan. Rasanya sudah di ujung. Aduh, Kang Teor. Aduh, Ipe kenapa ya? Apa mungkin makan ini kali ya? Kang Untung. Kang Teor dari mana? Itu dari kebun belah sono, Iya. no. Ada tunggaknya mau digali besok. Ya, Kang. Keliling ya? Iya, Kang. Keliling dari mana? Saya dari sini muter ke situ, Oh. terus mampir ke dia. Ini mohon maaf ya, Kang. Iya. Sengaja saya mampir ke sini, saya ingin buang air besar. Ada WC nggak ya, Kang? Lah, WC di mana di sini, Bang? Loh, saya sudah tidak tahan gitu. Ya kagak ada WC. Duh, kumaha nya? Bingung. Saya habis makan iya. Useh. Lah sama noh. Saya juga beli gituan juga. Oh, samanya? Ya sama. Emang belinya di mana? Itu tadi ada anak kecil keliling. Saya beli saja dua. Yang dua orang kan anak kecilnya? Iya. Ya. Saya beli dua, saya sudah makan satu. Lah Kok ini mah saya sama. mules begini. Aduh. Lah, sama punya saya nih. Tadi saya beli malah 10. Aduh. Tuh kan bungkusannya sama kan? Heeh, saminya. Lah saya sampai antri no dikali berdua sama si Boim. Aduh. Lamun kieu kumaha atuh, Mang? Lah gampang. Waduh, ntar gua bagaimana ini? Gua kan habis 3 gua. Bapak makan juga ya? Ya, 3 bungkus setengah malah sampai. Duh, banyak sekali. Iya. Iya kumaha tuh, ah? Ya lu ke kali aja sono dah Kang Sumsep. Tadinya saya sudah ke kali ya. Saya lihat di sana rame-rame gitu. Ada apa rame-rame? Itu banyak Satpol PP. Pada lagi bersih-bersih. Terus ada beberapa warga yang ikut membantu membersihkan itu. Terus juga sampah-sampah jamban pada dibersihkan. Oh, gitu. Jamban gua kali Maya. Ya, oh itu jamban engkong. Iya. Banyak orang ya? Cuma satu. Satu. Satu mobil. Lawan gua. Biar besok gua bikin lagi. Oh, gitu Gua ya. bikin lagi besok. Tadi saya sudah ke situ, cuma saya malu kan banyak orang. Iya. Nah, iya pengen disambit. Lagi nonggeng sono. Kalau gitu bagaimana ini ya? Udah tenang, ada pacul. Emang saya kucing? Tenang aja. Tenang Kang. Ini buat darurat Kang. Aduh, ini mah bener mirip kucing. Nih Kang nih. Tuh. Biar jauhan ya. Ini bagaimana ini? Aduh. Ya udah sono. Tuh. Pakai air ya. Bawa satu. Jangan satu atau 3. Ya udah bawa sono. Nanti kalau nggak bersih repot. Saya kan sering mampir ke musola. Nah, iya. Biar jauhan ya, uruk lagi. Iya. Jangan kayak si Patricia nanti. Siapa si Patricia? Ya pokoknya ada aja. Ya kejadian lagi nih kebon. Dulu si Patricia, sekarang Kang Rungsep. Lah, ngapa, Mbak? Kena gue nih kayaknya. Kena. Salah adonan kali ini ya, ini ya. Mules. Bukan mules lagi, melindek pisan ini. Waduh, kita keracunan ginian nih, Mbak, lempeyek, Mbak. Iya kali ya. Ini Bapak mau pakai pacul? Kagak ah. Kali ini masih ada satu lagi pacul mah. Pulang aja gua. Pulang. Iya. Lah emang kuat, ntar mau ngapa-ngapa mambrak ngawur di jalan lagi. Kuat masih nahan kayaknya. Oh ya udah kalau masih kuat mah. Udah pulang aja dah ah. Hati-hati ya. Iya. Mambrak ngawur lagi. Ya. Iya, Mbak. Ntar titip salam dah masih timbul ya. Iya, Dia suruh ke lagi. rumah, suruh ke Iya. rumah masih saya ya. Iya. Ya udah dah, nggak tahan. Iya dah, heeh. Ya, gara-gara orang peyek. Ini peyek kecampur bahan apa ya? Orang pada mules. Ampun, ampun dah. Aduh, kacau. Perut kita pada melilit semua ya. Tapi udah diduruk. Sudah, pokoknya mah kucing kalah weh. Atur nuhunnya. Iya, sama-sama. Ya, dulu saya taruh dulu nih kaculnya nih. Iya. Ditandain nggak? Emang kuburan? Kali ditandain, Kang. Enggak tuh, Pak. Apa iya ada apa-apanya mungkin ya? Ya bukan masalah itu kali Kang, yang namanya penyakit. Ya jadi juga nggak tahu kali apa kecampur apa, kecampur apa. Ya, gitu. Mungkin begitu ya. Lah saya tadi sama si Boy berdua ganti-gantian antri. Oh, iya. Kang, rokok. Iya. Begini Kang, ya kemungkinan dia juga nggak sengaja campur apa kali. Iya. Ya cuman saya juga tadi sampai antri berdua sama si Boim, udah gantian. Oh, buang air? Lah iya. Ntar pulang kita beli tiapet aja deh Kang. Iya. Takut ada efek sampingnya, masih ada keracunannya. Iya, betul. Mana ntar saya ada haul lagi di rumah si Midi. Oh, nanti malam? Iya. Oh, iya. Maghrib sih. Oh, iya. Iya, itu gimana hari ini? Ngesel? Alhamdulillah, saya dapat sehari dapat 8 pasang. Waduh, makan tongseng lagi dong. Tahu saja kesukaan saya. Ini mohon maaf Kang. Iya. Berhubung acaranya si Midi habis maghrib. Iya. Saya nggak lama-lama di sini. Oh, gitunya. Iya, Akang mau ikut? Enggak, soalnya saya masih banyak pekerjaan di rumah yang belum diselesaikan. Oh, gitu ya? Iya. Udah kita habisin rokok dulu ya. Iya. Baru kita pulang. Iya. Ngopi dah, ngopi. Oh, terima kasih. Nanti bentrok di sini. Oh, gitu. Iya. Kalau mau dihabisin, habisin tuh Kang. Peye. Aduh, ampun. Nyerah ini mah. Aduh.